Five little monkey, Humpty Dumpty. Mama called the doctor and the doctor said, pagbilang ko 3, nakatago na kayo. Kayong nakaupo, subukan yung tumayo. I wanna to be a twinkle star. Wow, di Carabao. Meow. Magalis po yung aso. Tiyesa ka. Panis, bang smooth. Bos mo tapi dyan na. Ayan. Ang labo naman. Tapak eh. Tara, labanan natin pa. Ano, labanan. Panis. Ponis ka dyan. Oo nga, ponis na pagkain. Just one sino to? Gago ka. Hoy, ano yan? Ayos. Ay! Ayos, bawal yan. Nag-tiktok ka. Kita ba? Nag-tiktok sila. Puta kaya dun, tago. 10 minutes ago. Oh.